בראשית ממלכות יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה היה הדבר הזה מת אדוני לאמור כה אמר אדוני עמוד בחסר בית אדוני ודיברתו על כל עורי יהודה הבאים להשתחוות בית אדוני את כל הדבורים אשר ציוויתיך לדבר עליהם אל תכרע דבר אולי ישמעו וישובו איש מדרכו הרעו וניחמתי על הרעו אשר אנוכי חושב לעשות להם מפני רוע מעליהם ואמרתו עליהם כה אמר אדוני אם לא תשמעו אלי לא לאחז בתורתי אשר נודעתי לפניכם לשמוע על דברי עבודי נביאים אשר אנוכי שולח עליכם והשכם השולח ולא שמעתם ונודעתי על הבית הזה כשילו והבעיר הזו לתן לגלולו לכל ג'ויי הורס וישמעו הכהנים והנביאים וכל העם את ירמיהו מדבר על הדברים האלה בבית אדוני ויקח אליו ירמיהו לדבר את כל אשר ציווה אדוני לדבר על כל העם ויתפסו אותו הכהנים והנביאים וכל העם לאמור מה תמות מדוע ניבאו בשם אדוני לאמור כשלא יהיה הבית הזה והעיר הזאת אחריו מעין יושב ויגואל כל העם על ירמיהו בבית אדוני וישמעו שרי יהודה את הדברים האלה ויעלו מבית המלך בית אדוני וישבו בפתח שער אדוני החודש ויאמרו הכהנים והנביאים על השרים ועל כל העם לאמור משפט מואב לא ישצע כי ניבוא על העיר הזאת כאשר שמעתם באוזניכם ויאמר ירמיהו על כל השרים ועל כל העם לאמור אדוני שלוחני לנבא על הבית הזה ועל העיר הזאת את כל הדברים אשר שמעתם ועתה הטיבו דרככם ומעליכם ושמעו בגול אדוני אלוהיך וינחם אדוני על הרע אשר דיבר עליכם ואני נביא עליכם עשו לי כטוב וכיושר בעיניכם אך ידוע תדעו כי ממידים אתם עמודי כי במנוגי אתם נודנים עליכם ועל העיר הזאת ועל יושבהו כי באמץ שלוחני אדוני עליכם לדבר באוזניכם את כל הדברים האלה ויאמרו השרים וכל העם על הכהנים ועל הנביאים אין לו איש עשה משפט מואב כי בשם אדוני אלוהינו דיבר אלינו ויקומו אנשים מזקני הורס ויאמרו על כל גל העם לאמור מיכה מורשתי היה ניבא בימי חזקיהו מלך יהודה ויאמר על כל עם יהודה לאמור כה אמר אדוני צבאות ציון סולתי חורש וירושלים עם תהיה והר הבית לבמות יוער העומד עמידו חזקיהו מלך יהודה וכל יהודה הלא יורד אדוני ויחל את פני אדוני וינוחם אדוני על הרע אשר דיבר עליה ואנחנו עושים רע גדול על נפשותינו וגם איש היה מתנבא בשם אדוני אוריהו בן שמעיהו מקריית היערים וינבא על העיר הזאת ועל הארץ הזאת ככל דברי ירמיהו וישמע מלך יהויקים וכל שיפורו וכל השרים אל דברו ויבקש המלך עמידו וישמע אוריהו וירא ויברח ויבוא מצרים וישלח המלך יהויקים אנשים מצרים אל נתן בן עכבור ואנשים איתו על מצרים ויוציאו עד אוריהו במצרים ויביאו על המלך יהויקים ויקהו בחורה וישלח עד נבלותו על גברי בני העם אך ידחי גם בן שופון ידו אף ירמיהו לבלתי תדעו ביד העם להעמידו